Purezidenti Museveni agambire ebi eizooba rya nyimwebazyo obu abaire nagambira abantu baingi abahikire aha kiteerane kya Bunyoro Youth Empowerment Symposium ekikoreirwe omuri Masindi. Ekiteerane eki kitebeekanisiibwe Minisita w'eby'eminyeeto Balaam Barugahara kandi kibaire kitebeekanisiibwe n'ekigyendererwa ky'okwebegyesa eby'okwetunguura okumaraho eibura ry'emirimo. Enkurakurana Omu Runyankore nibagyeta entunguuka erimu enguudo, amashanyarazi, amarwariro, amashomero, amaizi. Byona ebyo biri omu enkurakurana. Omu rujungu nibakyeta development. Purezidenti Museveni ashabire abantu okurekyera aho kumarira obwire omu kuhanga gavumenti amaisho barikugishaba okubakorera enguuto hamwe n'amashanyarazi kureka bejumbire omu kutunguura amaka gaabo na munonga kutoya enkora ya Four Acre Model. Purezidenti Museveni ashoboreire ngu entunguuka n'obugaiga bishemereire kutandikira omu maka g'abantu, eki agizire ngu nikiza kuyamba kumaraho ebizibu ebi baine omu maka gaabo. Ekigambo ky'emirimo, emirimo y'okukora. Ekyo nakyo nikitaribaniza abantu. Nyowe omugurusi Yoweri Museveni, Faamu yange, Kisozi, Rwakitura, ekazaara ira emirimo y'abanya-Uganda abari okwo. Nahabwekyo ku orikuba noserura address ahu emirimo erikusangwa, emirimo neshangwa nkaha? Emirimo neshangwa mu buguuda. Ogu hoona abagambiire ngu baaba batakozeise maani, gavumenti n'obu erikubaha amashanyarazi baaba bataine sente, nibaza kubura sente z'okugashashura. Enkurakurana neya twena. Enguudo ku erikukorwa twena nitugikozesa. Amashanyarazi n'aga twena. Eirwariro n'erya ekicweka kyona. Beitu obuguuda n'obwawe omu ka yaawe. Kandi obuguuda nibwo burikukora aha bizibu byawe iwe nk'omuntu n'amaka gaawe. Ogu ayongyeire yaagira ngu emirimo y'entunguuka y'abantu terikuza kukoma aha kubaha obugaiga bwonka, kwihaho neeza n'okubayamba okuta emirimo omu ihanga. Omukoro ogu gwihikirweho abeebembezi batari bamwe na bamwe abashabire Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni okubayamba kumaraho ebizibu ebi baine omuri okubombekyera akatare ka Masindi aku bagizire ngu kakafa kandi kabaire nikakozesa abantu baingi. So ha murundi gunu abebembezi ba Masindi bagambire tibagenda kusaba bingi, bakusaba ebintu bisatu byonka. Okwombeka akatare kaabo kuba tikaroho kandi baine abakukora, abakazi batungire sente za GROW, batungire sente za YLP, ezo sente na za PDM, abakusubura ti baingi okukira nabakulima. So bakusaba akatare kagarukeho tukombeke tutunge emidaara abakazi batunge emirimo. Amakuru aga gashakwa Abdukalim Sengendo.